Tin, chule, tuni hi counseling hi po hin, inoi lama counseling a Tau ta le. Ho, counselor ho, ni hana ni jong le, amaho jouse dinga jong hi, taona i man pi ding u, lhagao huhhingna, anei thei uva, kipah thanom tah a i man pi thei chi dingin amaho jouse dinga taona i man pi ding u chu kan po po e jang. Taona nei cha kan mu din. Tingnu amit damlou, damna ngaicha ngaicha ni simin, chuna bin. Alu apa lagi ang tu sa Jesu Krista ni kan siya. Damna na pia khat thei na ba na man sa. Kum som ba, na chi ja chom chom ka i. Le, lo in ka hung, ka hung ki. Kum BP le diabetes in ka tahsa in. Hilai taona mun jong hung jong jong poi. Ka dam theina ding, akikhom thei chan mipi ho taona ka ngaisah e, keima, Nu Hoikhunin Pumdin, tin ama taona ngaisah in, ama ni taona ngaisah in. Ka tuni ni, mi taona ko, ni soma ka taona ni, ni ko jouse, jong taona na ni tin, ka jong a ka phone to, to. Taochaina hi, Pastor Thangneo in taochaina in sei. Hallelujah. Hai ko, Pa Pathen, nangma henga. Nang taona. Hallelujah. ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯀꯣ, ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤꯗ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯆꯥꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Hallelujah. ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ? ꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯀꯣ, ꯁꯤ ꯈꯪꯉꯦ? ꯈꯪꯉꯦ? ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯁꯤ? ꯍꯥ? ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯈꯪꯉꯦ? ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏ, ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯊꯨꯑꯣ, ꯊꯨꯑꯣ, ꯊꯨꯑꯣ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ, hallelujah. In the name of Jesus, ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯪ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ ꯅꯪ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, hallelujah. In the name of Jesus. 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 ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ, ꯀꯔꯤ, ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ? ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ touch. ꯍꯥꯏꯔꯣ, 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 ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ Jesu ki min ta, hallelujah. Jesu ki min ta, hallelujah. Jesu ki min ta, hallelujah. Jesu ki min ta hai ro. Toge. ꯊꯥꯗꯣꯛꯔꯒꯦ ꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯥ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯣ? ꯇꯨꯃꯤꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯈꯪꯉꯦ? ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉꯦ, ꯐꯩ꯫ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯗꯤ ꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯍꯟꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯣ? ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯈꯪꯉꯦ? ꯈꯪꯉꯦ? ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯈꯪꯉꯦ? ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯇꯧꯔꯒꯦ? ꯈꯨꯝꯃꯣ, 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 ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯍꯪꯕꯅꯤ, ꯈꯨꯝꯃꯣ꯫ ꯇꯣꯛꯂꯔꯒꯦ ꯅꯪ? ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ? ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯇꯧꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯅꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ? ꯍꯥ? ꯌꯥꯏꯌꯦ? ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯀꯣ? ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤꯗ ꯇꯨꯝꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯏꯗ ꯀꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯏꯗ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤ꯫ ꯈꯪꯉꯦ? ꯈꯪꯉꯦ? ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ? ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯥꯖꯔꯦꯠ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ? ꯑꯣꯀꯦ, ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯐꯠ꯫ ꯊꯨꯅ, ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯣ, ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯂꯣ, ꯂꯣ, ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ, ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ ꯇꯧꯔꯣ, ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ, ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ꯫ ꯌꯦꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯟꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ꯫ Amen. Hallelujah. John Baptist in Jordan khadung ahi. Hiche Matthew bung 3 sung ahi. Jordan khadung ahi. Hiche jong abol. Mi hoi tui alusa. Hung uvin, hung uvin. Nachonset lunghei un. Pathen min tia, mi ho hi, Jerusalem a kon, Judea pumpi a kon, Jordan khadung, vel a kon, vel a kon, a mi ho hi ahung uvin. Mi ho hi, Pathen thu aseipeh in, baptisma, Jesu Christa min baptisma abol. Hiche hin, Sadducees ho le Pharisees ho hi, amaho hi, Kiletsah chu, John Baptist amu ni, keiho Abraham chilhah kahi. We are descendant of Abraham. Kiletsah chu, chutah chu John Baptist in ipi asei em? Bo bu thisun ho ti chu. Bo bu thisun ho. Abraham chilhah kahi ti, kiletsah chu. Tunia chua song chang ho hi. Pathen in Abraham chilhah a asem thei ahi. Pathen in Abraham chilhah a asem a chu, tunia Pathen oja eiho hi ihiu chu. Pharisees ho, Sadducees ho, kiletsah ho chu. Theologian ho, doctorate, degree, thil dang hilou pi. Tunia, Soupang ho, Abraham chilhah a kisem ho chu nang nahi. Ni vangpha, ni hampha ahi. Mipi ho loi, keiho loi, mi vangpha kahi. Pathen kathangvah ahi. Ahile, hiche John Baptist in asei chu, kanunga hung kipa hi, ale, ale hi. Ahi dan chu a sandal khao sut na dinga kilom hoi pen poi ti chu. Ken tuia, nalung kisih a, nachonset a, nalung kisih a, nalung nahei uva kona tuia baptize kabol nahi. Kanunga hung kipa hin, mei le lhagao a nabol nahi. Mei le lhagao a baptize nabol nahi. Mei le lhagao a baptize bol chu hoiya soh ham tile, Pentecost nia soh chu. Pentecost nia, mun khat a um khom uvin. Pakai solchah toh chu asei ute, atahsan te koma mun khat a um khom uvin. Ati, Jerusalem a mun khat a um khom uva, taona man u chu. Taona man uva, ahile, hitia chu ni 10 jou langa hi, hiche Pentecost kiti revival hung lhung chu. Pathen in Lhagao Theng ahin sol a, mei tobang, mei tobang, lei, mihem lei tobang, mei tobang, Lhagao Theng in mi jouse in ta. Hiche chu revival chu. Ahile, tekah dingin, i khang uva hi Pathen in houva, houbung jouse a hi, i nampi uva revival umna dingin tao ute tia kiphong jing chu na. Manipur pumpia revival umna ding, vannoiya revival umna dingin tao ute ti kiphong jing chu. Revival ahung um ahile, houlhaka ho jam jing. Ajamsan jing ma chu. Tuni hilaiya, Pakai Jesu Lhagao a, Pathen Lhagao a ama tah ahung a hiche revival of revivals. Revival of tah ahi. Ahile, thilha ti tau chu la. Kou pu ti chu la. Sim chu la. Abraham chilhah kahi le ta. Pathen in ahet lou, anei lou, alungthim hi a kitum a, kisungol. Ama sei le, Mother Francis te kisei le, Mother Francis te kisei le, Bible a nang le kei a kisei lou lou kisei a. Tunia Pathen Lhagao hung het thei lou, revival het thei lou. Pathen Lhagao sih ka het thei lou hi chu ne. Amaho ni a masa tao hi. Adeh deh Lhagao ka. Tunia Pathen Lhagao a hung a hi lai ta. Na nampi uva ding tia, ahivanga jat thei talou, het thei talou ho chu. Amaho dinga i tao tu ahi tau. Adeh dia church leader ho, ho lamkai. Ho lamkai ni ka kigel in, ahivanga, Pathen Lhagao hung a hi ka het thei lou ahi, amaho ti tia. Athi bou. Lhagao a thi Pathen. Pathen, Lhagao tama, Pathen tama athi. Mi khat sei dia Pakai chun, ka nung jui le ti le. Pakai, ka pa thi ni ka ni le, ko tin tan thi le ti. Mi thi thi thi. Hung in lang le lang tu pa sei loi loi. Ale laiya, kai ni le ni ni, i vui ta mun ta ni. Ai so sei te o ma, ka sei te. Oi ma, so pa le ya ai mu. Sei te le te. Ai le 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 pa te. Te pa na. Ta sa ti le. Hepalun. Mipi lang kap tau te le. Sei pon u hi a bon hong do te. Jesu neilou ho. Jesu neilou, lhagao a thi ho hi, Pathen in athi atia, apo apo na le. Kona ta. Apo na le. Jesu amaho hi special a, i tao diu hi. Tunin jong kavet le mi hi, midang sangin ilhom jep uve. Mi thuphon Gabriel in, nangho jong apulha nam diu ahi ti kageldoh chu. Pulha lou ding ahi kasopite ho. Pathen lhagao a ama tah hunga, kangailut jal a kavil nahiuve, kakhohsah nahiuve. Nanam pumpi nasohchat diuva crusade in bol chu. Ahile chua chu ibol a ipul diu ham? Solchahte isim leu chun, bung 4 bung 5 la hin. Hansanna dinga tao chu. Ajeh chu, thempu pipu ho, dan thuthem ho hin, amaho attack abol chu. Pakai Jesu athia athodoh pa hi, angainom lou ve o. Attack abol, ahivanga, Pentecost jou a pat a hi hatna nei a chu. Pentecost lhagao thilpeh gift achan pau hi. Tu chunga Pathen Lhagao Theng in, tun Pastor Thangneo ho umin, ipu pa ho umin, Pastor phabep, chule haosa phabep, gift apeh chule na. Gift apeh a, a gift haisana jam mang jong i um a chu na. Hiche gift hi ipi ham? Thahat hi chu. Holy Spirit gift kiti hi thahat hi. Lhagao a thahat hi. Pakai Jesu seijui ho chu akichat dan u chu. Pentecost nia gift achan uva pat in mihem koima kichat lou. Thempu pipu ho, Sadducees ho, Pharisees ho, akichat nai sai lou hi. Ajeh chu, bung 4 chung isim leu chun, hansanna dinga boldness, pray for boldness. Hansanna dinga tao. Hansanna dinga tao. Khonunga, deacon lhen ho le, midang ho hi jam cheh. Ahivanga seijui te jam cheh. Philip, deacon a Philip jong chu Samaria langa jam kha chu. Ajamna langa chu gospel thupha sei kit na hile, mi ho hi pengthah kit jing chu. Thil kidang Pathen jat chom chom, jat chom chom aman chu. Hichu hi, gift kiti hi. Pathen Lhagao Theng hi ichan a fill hi teng le, idim teng le, mihem hi Lhagao a dinga, mihem in tha kinei jing, kihat jing ahi. Hichun tunin, Pentecost ni sanga aloupi jo hi chu, Pathen Lhagao a ama tah hichea hung a na, gift eipeh chu. Holy Spirit, Lhagao Theng ama tah hung a, fill eibol, eisudim hi chu. Crusade eibol, camp eibol hi chu. Hichea chu ibol a ipulha diu ham? Pulha lou ding ahi. Ihansanna dinga itao ding ahi. Pathen in eicha kit a, Lhagao a ihin teng le, ikhoa ihaosan, ji hi nati jongle inuijat ding ta chu. Church leader hon, ji hi uvin ati jongle inuijat ding ta chu. Ama jong kingai chu. Ama umchan apoisa lou lou kihen tin. Apu lou kidou chu. Lungset um tah hi chu me. Hiche chu bou chu me, Pathen hou kiti chu. Hia chu John Baptist in alampi kisunam sela mol jouse kikailha, dam jouse kidip ding ati chu. Kibang chet kihi bou chu me. Mi pengthah ho dinga, Pathen neite a dinga, bon uva kibang chet hi bou chu. Asang chu umlou, anem chu umlou. Heling nu le pa, Neopi, keiho, UPS, abon uva kibang kai. Abon uva kibang kai. Pathen aloupi dan. Sopi Neopi jong hi, hilai kikhop ma pat hin, phat man dan hi them kasah dan. Nasa improve khantouna nei chu na. Hiche leiset a khantouna pa jong chu lou, ana ahoi dan. Vet hoi le chu. Chule Lhagao a, hilai. Pathen in na meisem ati chu na. Hiche va i hung u hi meisem, taona meisem hi. Malaiya, Egypt a kona na pu na pa te Israel, ka mite Israel te, janam, meikong a ka pui a, suna meilom a ka pui banga chu tunia hi. Hilai na meisem va kona hi, jana mei a ka umpiu nahi ati chu. Suna meilom a ka umpiu nahi ati chu. Vetang uvo. Tunia latest a seito lang thu veleu. Long i a nam khat na mu chu na. Veleu chu. Taona ani leng pa chu, volunteer hon le nam sepai te hi. Hilai Pathen o hi atahsan lou, akhoh, akhoh ahi. Akhoh, akhoh ahi. Ajeh chu i gal u hi Pakai vantil in i sahpi chu la. Tuchung seito langa um, mi pakhat hi, Salbung ka kisena ka tong, a pen ka ngai ka nai, ka kimu, tin. I go langa, hangsan le sel ti poi hin ti ati chu. Pathen in ahangsan sah chu. Ama chun ahangsan behseh a min kap chop khan te ti langa asei chu. Hilou pi chu. Pathen in ahangsan sah chu. Thuphon in ipi asei em. Na chan diu hi ka pel tu e ti chu la. State force thal ya um di ham, bomb ya um di ham. Sugnu lang, Korea langa bomb hi asang, asang kikah. Pakai vantil in abona beh lha chu. Ajeh chu na, ivai ka tou, ni ka sa, ivai ka tou ba ka kibei hi nu. Gamla hi ka kikhen dau le, ka tou na ka chu na chu e. I koma anai a chu ho chu apoh poi, asou e. Agamla chu ho chu apoh in ahi. Pakai loupi dan, loupi dan. Meichang ya, bomb ya, bona beh lha chu. Tuna kikap to, kikap to ko le, i mite ahoi to a, amaho yan ho thi thi jeng ho, na leng sun na, approve jeng chu. Ya chu sepai ho, volunteer ho le, nam sepai ten. Hichea Pathen, Lhagao Theng in athusei ho hi, adeh lou diu, adam lou diu, atahsan ngai chu. Ajeh chu, ei tahsan te chu, asam jang khat jong pul lou ding ahi. Thil kidang tah tah ijat in ka Pu Lenkhou in, Sugnu langa, aloipa chu gari a hung kipu a, report abol hon chu. Meichang leng ati ka kikah. Hiche langa thuphon nia kiphong le, ka beh lha pin ka hei kon pi ati le. To chat chat jeng na. Chule, loupi sah dan dan chu. Na melmateu chan ding, nangho ka chansah in. Nangho chan ding, na melmateu ka chansah in. Gal kiti, spiritual, lhagao gal hi chu. Ama, ama Pathen kisa ni chu. Tui chunga i Pathen in. Amaho Pathen. An hen toma hima ahel, asom, ahel klap jing na. I vet na le. Amaho meidoina pi chu. Eiho gollhang hansanna pi. Meidoina chu eiho chang ding. Hansanna chu amaho chang ding dol bou chu. State government thal jouse min nei uva. Sang gup le doh kit uva. Bomb jouse meichang lakh lakh a la doh uva. Ahivanga thuphon, Pathen Lhagao Theng thuphon in. Amaho gamlanga sakeipi tabang ahiuve. Nangho lang an jot teng ule, sakeipi masanga, jucha kicha kithing kasusah ji e. Loupi behseh a ji umlou, hilou ji ka pi ti. Hitabang thuchang hi, Pathen Lhagao nei seipi uva. Ibola hiche chu kideh deh kidam dam a. Koubru hi, thilha hi, adu ada vantil hilou hi kiti nalai ham kati chu. Theologian ho, lungset lamdan, lungset lamdan, lungset lamdan dan. Amel u kavet lou, kalhi lou chu. amapi leader kisa uvin, pastor dan, church leader, loupi tah, thupi tah, powerful tah namu uvin, ken la ka nui ja. Hinge, tahsa lama jilna nei uvin, u le nao hiuvin, sopi sanggam ahiuvin, tute pute nahiuvin, na, ja um tah hi chu. Lhagao lama vang lungset um tah hi chu. Lungset um tah hi chu. Hia chu tuni hin, amaho ding deh deh hin special in tao ute. Hilai taonau hi Pathen in, na taonau kasang e ti chu na. Hia chu, Satan Diabol in, chapang khat damlou kiphong a ipi sei em. Na hou na cha ho, site bolte, Diabol neocha cha keihon ka control u ahi ti chu. Keihon ka manchah lam ahe pouve ti chu. Tunia taonau ahi. Achung uva control ho hi lhepna umna dinga, bind bol diu, seal bol diu. Satan thang jouse i khat chip diu. Jesu Christa mina. Meiya i hal lha diu. John Baptist in, ka nunga hung pan, lhagao le meiya baptize na bol diu ahi ti chu. Hiche mei, Satan thangkul hal lha ding mei, ahana hat. Mei hat tah mei kiti hin, thih jong akah, sana jeng jong akah chu ni chu, ahat dan chu. Hichu chu na tekah chu. Lunglut tah i tao uva hiche chu. I man a hile, Jesu mina seal bol a, bind bol a, shuh. Athang chu bokra thei chu le. Hichu hou lamkai ho dinga special tah hi bol diu. Abana volunteer ho le nam sepai ho hi, eiho kasei bangin, Pathen hetlou akhoh dan, Pakai ni bang a hansan na pi uva na, meichang, melmate meichang abeh lhah pi, bomb abeh lhah pi. Ahivanga tia chu hiva kipong hi, adu ada pi kha diu aden aden jel hi. Ei tahsan lou te chu gam diu ahi ti chu na. Kei a kona hung gam diu ahi ti chu. Hijeh chun, tuni chana, alhangpi a gal a, gal kipat til neilouva, khonunga vangsetna toh ho hi, ken atahsan lou ho hinte kati chu. Kaha seinom lou chu, min, jale anom mosah ti hian. Ahivang Pathen lhagao in asei chu na. Ei tahsan te chu, asan nang kiling lou ding ahi, china melmate uva kona ti ahi. Hiche vala chu ipi, hoilang chu i lat diu ham, hoilang i tahsan diu ham. Athupi dan, athupi dan, athupi dan dan chu. Ajeh jang umlou e. Bible mun khat a hin. John bung 9 hi, John bung 9 hi, ana sim leu chun, mitchapa Jesun kho amusah thu ana simdoh diu ahi. Cha themcha kalah doh nom chu. Hiche synagogue kiti houbung hi chu, Jesun ama hi kho amusah ahi ti asei ahile, houbung a kona hi anodoh diu ahi chu. Hijeh chun mitchapa anu le apa jong hi kiveng lhon ahi chu. Pakai Jesun asuhdam ahi ti pa chu seingam lhon lou. Kiveng lhon ahi chu houbung a, synagogue a kona anomang diu chu atiu jeh chu. Atiu jeh. Ahivanga mitchapa chu avel vel, avel vel, adoh, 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 adoh le. Last a asei a, Pakai koma pengthah phat na anodoh chu. Anodoh chu. Anodoh uva, Pakai Jesun ipi asei em. Vannoiya kahung ajeh hi, mitcho hon kho amuna ding, mitha ho mit kisuhchohna dinga thutan a hung kahi ti chu. Eiho member, layman ho hi, alhangpia mitcho tabang hiuva chu lam khat na. Ama tuna Pathen in a-o ijah uva kona hi, crusade eibol uva kona i min u hah ta chu. Pathen natong kahi ti, akhang khang a houbung hinpuite ho hi veleu chun, amaho hi lhagao a mitha a igel u chu. Atahtah a amit, tahsa a amit hanau, akisonnau, achihna, athepnau, amit hanau chu mitcho jong ahi chu. Hiche amit hana diuva tuna itaopi diu hi. Hinge. Pastor, church leader iti le, pona convention leader ahin, association leader ahin, chule church leader ahin. Amaho jouse amit u hana ding. Satan thangkul a a-onau hi lheplhah a umna dingin abonun tao hitin. Hilai mun hi Pathen in ibonun tha eipeh u chu. Pastor ho le evangelist ho, leader ho gift apeh sese hilou pi chu. Eiho jouse gift chang iu chu. Tha, Holy Spirit strength, Pathen thahat chang ihi vanga. Hiche Pathen Jesu Christa mina hi. Tunia Diabol thanga o ho hi iveisetpi diu ahi. Hichu nasatah a ding number one. Hichu hin tin. Anina a, ajo kasei kavel sei ahi bou hi. Front line a um ho hi. Thil thupi tah chu front line a um volunteer ho le nam sepai ho hi. Nasatah a Pathen o atahsan uva. Pakai vantil in gal eisatpeh uvin, galjona la asan. Pakai vantil jal a hi galjou kahiuve ti hi akinamdet chah kheh uva atahsan na diuvin. Bonchauvin amaho jong atahsan lou ho hi alungthim u hi Diabol in a control ahi. Hiche chu ilheplhahpi diu ahi. Hitia nia ding chun tao hitin, jou teng le Pastor pan nung phat ala ding ahin, kei phat hichu hin tin, ibonuvin tao hitin, achaina ken hin bol tan o. le, amu theina lou dinga amin u kisimpi, ahet theina lou dinga, alungthim u thao a kijihna, kiloi a, hitia chu maita, tilou a le het u ahi ti, na Bible theng a pen ahi. Vo Pakai Pathen, tuni hin, kabol thei sun u, nachate, nangma phatthei changte ho, kataopiu hi kabol thei pen u ahi. Jeremiah bung 23, chang 29, kathu hi mei tabanga hat ahi, kavam thei ahi, kamang thei ahi natin, secha sepi tabang ahin, songpi jong, ol ol a khat na bol a khen chip thei, sepi tabang kathu ahi natin, tunin Jesu namin in, kasopite ho, adeh dia church leader te ho, lhepna lhau, Diabol na kichepna bang ahepouve, Diabol thang jouse Pakai, Jesu namin a nathu a kakhat chim u ahi, Jesu namin a, lhagao mei a kahal u ahi. Hallelujah. Chule front line a um, kakineppiu, kachateu, kanaoteu, nam sepaite ho hin, volunteer te ho hin, navangtil Michael in, gal eijopiuva, gal eisatpiuva, amaho hansanna napea, gul le tang, thoukang vaisi, thu phalou, la phalou, pum phalou a kona, navendohna ho hi, abon in hilai a nathuphon, Lhagao Theng a nathuphon hin, abon in asei nahi. Hiche hi, abon uva atahsan uva, Hallelujah tia thil noi mol, mol chung mol noi a sap thei uva, naloupina phongdoh na diuvin, amaho jouse phatthei boh in tia, tunia amaho chin a dinga kataona te ho, ka Pakai Jesu Christa min in neisanpiuvin. Amen. Kipa me, nom isa nau mo? Anom ina. Kimanchah dan hi iga khel jiji u hin. Taona item hi khat sot tah la sanga chu iga khel jiji jong chu phai. Khat vei vei le khat jong hung hi ding, ni jong hung hi ding. Mipi te ho, phun noi lou beh a, akigong dan dan a chu, ine kom thei jeh uvin. Nangho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tua hi lasa ding ni ine kou kit diu, aban teng le, taona item khat la ding, Pastor Khupkam ine kou diu ahi na, Reverend Khupkam. Tu hin amasapen in Pa Akhai, ama hung doh hen lang, ama hung a la asah jing lai chun, Khukhup Alpha, ama jong la asah ding ahi jeh chun, aboipi thei man, boipi bil la langa, phat bang lou beh in phat kitup kei cha bang ding in hesah kit uve, tu hin, Pa Akhai, Pakai vahchoi lasa dingin akou tauve. Pakai phai. Pa Joseph. Hallelujah. Pathen thangvah in umtahen. Nang nahung jeh in nanom chu bit kit u te. Philippi bung 4 chang 4 chun, nangho Pakai a kipah thanom jing un, ti kit le vinge, kipah thanom jing un. Eiti kit toh kilhonin, tuni in Houbung la 283, hiche hi inu, Nu Khuleng in ahin deilhen nung jeh a kahin sah got ahin, hesa thei jousen isah khom diuvin ikitem uve. Pathen in bonchauva neiphatthei boh tahen. Hello. Hello, hello. Tuni chun aphat pha ipi Pakai min loupi masa hen. Hallelujah. Amen. Kipa um in, lungdam in, tuni in ka gel gel le, alhadal cheh cheh tabang in pi ho. Seidan, ajaba kasei ho hi ka gel le. Pana mama. Ahin kei a ding a, hilai hi ka hinkho kikhelna, chule ka lunggulpi a hilai hi, kei a ding a iti chan a hi ka dinga cham jing ti ding ham. Ka dinga hi, ka bil jing ka lungin, a bil jing in, la ka nitin a hi, che jou lou ahi vangin, ka lunggel a hi, hilai mun hi kei a dinga Pathen, Jesu Christa ka neina ahi, tuni a kisei le, mi ho, a lai che che ahilou le, a se se, koi koi ham, a se se, mi len mi la ho, a them tah tah ho, a se se um in. Ahivangin tunin, chu hoi gel le, puna um in sopite ho, tuni vangin, keiho dinga hilai pouve, sopite ho. Eiho dingin hilai hi, i hinkho thah nau, Jesu Christa i nei nau, ahin, eiho, mi sopite ho, tunin eiho, lungkhat pou te. Vale mun a hi, i che nom nau, i kalpi, chulai hi, eiho a dinga, i hinkho, i kisem thah nau pa hi, eiho lungkhat pou te, ti kahin sei. Tunin sei thei lou kahi manin, kasa ding pa ti le, Pakai houin kai in ti pa hi, ni sa kate. Hello, hello, hello. Pathen bonchauvin phatthei boh tahen, kipah e. Kipa me, Pathen vahchoi la ngai tahtah hin sapeh u, Pa Akhai le Golhang Kukup Alpha, amani chunga kipa thu seiyuvin, amani jal in Pathen ithangvah uve. Tua hi taona item khat inei nalai uvin, hiche hi Reverend Kupkam hung hi ding ahin, pung kal khat hi chat um nalai in. Phat man i them thei ve, na chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Taona ngaichat khat hung lut in, hiche hi Pastor pa in ahin man tha ding, ama item sunga la tha dingin hin phongdoh in kate. Phalneikim Khongsai, tutu hin ICU District Hospital, CC Pool in emergency in ka um uvin, GMFDI taona ngaichat kahin thum e, lungset tah in taona neihin thumpeh un, achapa Benjamin Khongsai. Anu dan ahi e, Phalneikim hi, tu le tua ICU ward a um ahi e, District Hospital a, taona ngaichat ahin, Reverend pu in taona phat le ama item sunga hiche taona hin panpi tha le ti chu, mipi ho jousen jong nagel doh cheh uvin na. Hiche chu kahin phongdoh ahin tun, taona item la dingin Reverend Kupkam, Pathen phattheiboh chang pumin ama le kou tauvinte. Hallelujah. Amen. Pathen loupina chang hen la. Amen. GMFDI mun hi Lhagao Thilpeh Pathen malsomna san a kihou lai chun ala chang masa loi chu akitho uva. Hijeh le, akah le hun hi akimang jou poi. Tunin akihung le sotpi jong la hung akibit ahile, kisun la um mama jengin, inneipu Pa Thangsei hin jani khan, phat paucha kaiten hun khat hung mang le chun ti kha deisahna lentah eibah nei jengin, kei le tuni hin thei le thei louvin phat mang dingin hung kisa thei in kava um a, damna hun pha eipetu Pa Pathen amasan loupina chang hen lang. Chutah le hun eibah petu inneipa chungin le kipa thu kava gen kit hen lang. Item hi pathum kava gong a, pauchapna ding ahin minute 40 le ti vel inei u. Item pathum kagon te hi khat khat in hung sim thang katin tah chule, athu tu neocha hung gen in, pauchapna nei jel ding ahiuva. Jena ding ahin, dan a lamkai nu kenga khan la khat eila houpi kin kati, hitah a hi la thah bu hi amu ti hi mo. apoi um diu, hun kipa um le houlimna ni ti kha. Chu, kalungthim in aum jeh a chun kavah te le hin. Kha, achang sep thei ding um le chu, ihung gen in la ti vin, asep thei ding um talou ahile la. Taosap ding kon la khat kha sak, kadeisah a. Jesu alem thei lou ding ahile. Jesu hepina le phatna ti kha toh um diu ho. Jesu hepina le phatna kei hin Thadou pao chu ka, athumal ho chu kavah gen thei poi mo. Tuni hin Vaiphei pao helou te dinga chun vangse kiti la ta. Chun ahe jou lou ding, soh kiti la hita, jeh a ko mama hi ding kisona um le kasa. Bible chang khat kasim peh le. Leviticus Thempubu bung 6 chang 13. Maicham a mei akong jing ding ahi, amit ngai himhim lou ding ahi. Pathen in athu isim tau chu athah in eimalsol peh hen lang. Ithupi ahi, lampi a ding taona mei tikhomna akiti. I Bible a chun maicham a mei amit lou ding ahi kiti. Pathen thu ahung tun a kipat a, tu tenga nu le pa, Ebana chun nungah tangval, evangelist, pastor, upa, bangzat hem tu tenga, jeh a maicham mun mei mit louva, tom ngai a hung soh te ho jouse, le leng mun i Lalpau Jesu Christa min in chibai boh ngan kaban kan bal ngai e. Tom ngai kan mai a, maicham a mei te ho mit louva, naho jal in, i gam un le, i khosahna mun te ho hi bit ahi ti bang mu jeh in tunin nu le pa jeh tah mun a, cholnga louva hung jing jing thei te ho chung hin avel avel in kipa thu kavah gen hihen lang. I paochat nauva item pakhat hi ahile. GMFDI mun a hukdamna, pengthatna chang, jeh tah a hin counseling aum jing a. Gospel Ministry for Disability India kiti te ministry hile, thagau mangthai huhdohna ding. Jeh bana chun Satan in amatchah te ho thap ding. Hukdamna lampi pui ding ti hi a ministry na aim and object ahi dungjui ahin. Tunin le counseling aum a. Hichun dan a ka pastor Sangneo kavah dot ahile, amija chu kavah he po ahin, 10,000 lam val hi min hukdamna akimu a, jeh tah ministry mun a hin apengthah a, hilou haisat a Pathen cha hina chan hi mi 10,000 val ti chu 10,000 val lam hi aum tah jeh a hin Pathen kinga kipa thu gen khom itiuvin. Mabana le thagau mangthai bangzat le mi tampi tah hi huhdoh ahung hi jel thei dingin paochatna inei ti hi, beiseina lentah kavah nei a. Hichu i paochatna ding u item pakhat ahi, eikithopi ding u Bible chang khat vah sim inge ka. Korinth thot ni bung 6-na hi kavah sim kanom a. Korinth thot ni bung 6-na. Pathen hepina la chan u kha athona umlouna dingin ama sepi in kahung nei ahiu. Ama chun hun kipa um hi sungin kala ngaitha, hukdamna ni ahin hun panpi ding kahi alati. Ngaite mu, tu hi hun kipa um ahi lai chu ahi, ngaite mu, tu hi hukdamna ni chu ahi. Kanasepna u demsel aumlouna dingin Puna ti bangma kabol poi, Pathen in athu isim tau chu athah in eimalsol peh kit tahen lang. Paul in Corinth mite kinga tu hi hun kipa um le hukdamna ni ahi. Hijeh a chun, Chela, Pathen in ahepina ichan u hi ama naseppi dingin kanei ahiu, tin Corinth mite kinga ana gen a. Paosat khomna a hun tampi sermon vah bol hile lem kasah lou jeh in, hijeh le le, hijeh tah lai tah a hin, chang 3-na hin, kanasepna hi demset a umlouna dingin, puna ti bangma kabol poi. Hukdamna, pengthatna, Pathen cha hina chang dinga hukdam chate, Pathen mite hin, Lalpa Jesu Christan thupeh ana nei pen chu, chevil lang chanchin pha gagen un lang, mangthai dingte chu hung puilut un ti kha ala hi jeh in, Tuni le jeh tah a Gospel Ministry for Disability India te hin atup chu ahile, thil dang ahi deh poi. Thagau lama mangthai tate, hukdamna lampi um, puilut hi achang tel pen, atup pen ahi. Jeh a hin Paul in le koma puna ding le koma mangthaina ding bangma kabol poi ati. Jeh a chun, nikhat hi i Lalpa Jesu Christa khovel alen lai khan, nungjui akou lai khan Andrew, Peter sopipa kha akou a. Ahile, Andrew khan asopi Simon Peter kha ava pui kit a, Jesu Christa toh akimuto sah a. Jeh chun, Christa, khovel hukdampa chu asopi Andrew khan Simon Peter kha Jesu Christa kamu tai Messiah. Thu ngaitha ding le maicham vei chomit lou ding ti kol a paochat dinga tong ngai tah a hung te kiti hi koma kisih a athona kile a um poi ti va mu jeh in Pathen loupina chang hen lang. I hung u malsomna, thagau lam le i dong u, taksa lam le i dong jel sek un ahi. Jeh a loupina hin. Hijeh chun Corinth thot khatna bung 7 chang 24na chun hiti hin, Paul in ana gen khat, ka lungthim in a um a. Bung 7 chang 24. Sopite ho, ko hi leu chun le, ko va la um lai u, la dinmun u khan Pathen a chun um jing un. Pathen in athu i sim thau chu athah in eimalsom peh hen lang. Ko va i um lai u, jeh tah a Pathen i kimupi uva, ahilou le damlou ten damna i chang u, malsomna i dong u, ko doh i um lai u, i dinmun u kha. Jeh khan um jing un ti hi Paul in ana gen a. Tuni le eiho kha, jeh dinmun kha kikhel louva i din diu hile, deisahna len tah ka bang nei in ahi. Hichu i paochatna masana pen u hin, JMFTI muna, hukdamna, pengthatna changte, mi 10,000 val te, jeh a hin Pathen kiang kipah thu i gen diu i paochat khom ding u mo. Hichun amabana le, mi bangja ham jeh tah a hin hukdamna, Pathen deisah kiti chu nang hiti kha, hiti kha hilouvin. Paul in koma puhna ding le kabol poi ati chu. Solchah Paul in mi puhna ding le mi kilihna ding thu himhim agen poi, sem le sem poi, ama bou chu hukdamna, Christa tatna kha amu ding u le achan ding u ti chanchinpha lampi kha ahil ahi chu. Jeh kha, jeh tah JMFTI a hin le, jeh kha kihil ahi dungjuia, tuni le akihil a. 10,000 val, 10,000 val in pengthatna nei tau ti record ahi. Jeh chu kipah lou thei i pou va mo tuni hin. Nang le kei i bol thei um poi, i paochat a, counsellor te Pathen in amangcha, bangja ham hukdamna lampi ava mu kha. Gingtute sep ding him ahi jeh a chun Pathen kiang kipah thu gen i tiuvin. Hijeh chun, jeh sanga hin le tamjo bangja ham nang le kei i paochatna Pathen in amatchah a. Thagau mangthai bangja ham hukdamna lampi pengthatna nei theina dingin. Mabana hile Pathen kiang in don hitiu ti hi i paochatna item pakhat nan ka va koi ahi. Tuhin Pathen janan hun kipah um le, hukdamna ni ti kha i sa ding hi va, paochatna item kha hung sim thang ka, tu keima koi su toh. Nu Phalneikim Khongsai, tutu hin ICU a um, District Hospital a emergency in ka um in, GMFDI taona ngaichat kahin, kahin thum uve, lungset tah in taonauva neihin thum peh un, achapa Benjamin Khongsai, ICU um ahi, ama kha tepte hi tiuvin mo. Phalneikim ahi. Panina chun Nu Tingkim luchanna damthei lou, damna ding paocha pe kin maicham chakhat ahung koi a. Amau teni hi toh ihet ding u, hemil poi tiuvin, ahinla Pathen kiang kipah thu eihon thangvahna i bol tiu va. Hichun Pathen kiang kipah thu gen ding chu khan din bang 10,000 val jeh tah in pengthah tah hukdamna Pathen eipeh jeh hin kipah thu gen tiuvin, abana le tamtah imu be thei in Pathen kiang don hom in tin paochat hom in tin Pathen jana ni leng un hun kipah um le hukdamna ni ti hi la thu tu ni. Hello, hello. Phat kipa um le phat damna ni hi. Jerusalem jong hilou, mol jong hilou. Nangma nahoute chun thutah le lhagao a hou ding ho bou kahol ahi ati. Tuni in, hilai kanampi diuva mun theng a neilhen diu, thutah lhagao a kihouna mun, hilai muna kanampi uvin damtui hintui kadon khom nau, namin jal a, chung le noi a kihou khom nauva jong, na-o ja a, lhagao a pengthahna nei a, counseling a, mi asang aja pan kalah ho, tuni in nangin hinna lekhabu a kamin u neichonlutpi uva, neijilutpi jal uvin namin kathangvah uve. Tun jong Pakai, mihing khat kihon kahuhhing thei pouve. Mihing khat kihon kasudam thei pouve. Huhhingna damna kiti chu nanga kon bou ahi. Lungset in atahsan ho, nakouna o ja ho lah le, huhhing a um ho lah a hin, kanam sunga u Pathen nangin mi neibelap jing uvin lang, neisupung jing ding uvin kahung tao kit uve. Tunia kasopi teniu, adeh a ICU a um nu jong, nakhut lhanga tutah a lou lai teng namansah peh Pathen, na-o najahsah a, lhagao a nangma in tutah a natohkhah a, damna chan theina in, mithi kaithou Pathen, Jesu min in kataopi uve. Achunga lhagao natoh, gilou pa natoh hijongle, a-engse thangse, ipi natoh hijongle, Jesu min in kalham uve. Jesu thisan kaselbuh uve. Kanu aluna ju, alunatna, atithahna, tidamlouna a jong, Pakai thisan kansuhlham uve. Akengtoh a pat a lujang apumpi in, na chu Jesu min a tohkhah a um a, damna chan theina ding jong, amaicham sem ho nakhut a kalhan uve. Pakai, tun phat tah nalhacha pon, lhagao manga ding le lhagao huhhing a neikoi tah jeh un, Pakai na angsunga kadei kangai ho, kathum ho jouse eingailupi ta, hingjing na chu Jesu min in kahung tao uve. Amen. Ole, pauchapna item khat pakhat khom kit uvin, Pathen jal in GMFDI a hin lhagao mangthai bang jal in hopdamna, pengthahna nei ti apah kihet ahi, aloupi mama, kipah thu bang le nom aban le, Pathen in ma hung pui jel in ipauchapna Lalpan avel avel a eisanpeh ding kidemna kihen lang. Ipauchapna item hi poimo mama kasah khat um a. Upate, pastor te, evangelist te, chule kochom, pol chom chom in um a le vel le insung khat kol a Pathen lalgam kehletna lama kipanpi to le kisupport to thim thim thei dingin pauchap iti. Pastor bang jal in akium a, evangelist, upa, upa le naupang bang jal in Pathen chate akium a. Hijeng le le insung khat bol a i umkhom thei lou nau, kisupport na i va um thei lou nau hi, tuni hin Pathen kiang i va kon pam le ven ka nom a. Nikhat hi, va kigen jeng te le, keu laga nute ho pauchap khomna hin, namsung a dinga damna dinga pauchap khomna program hi abang ana va pang jing, nicheng a hi va kong ana hi jeh u khan. Pauchapna a puitu khat hin, GMFDI hi demna thu ahung gen kha dan ahi. Jeh phat a khan in ahung tung a. He pu, ka lungthim le ahi thei tapoi, ka nom poi. Ajeh chu la kidemna ahung nei jing, Pathen chate che ti kha akona. Hi kha kei kingin ahung houlim a, report ahung bol a. Ka va ngaito le, hethem louna hi. Pathen chate che kihi a. Kochom pol chom chom va hi jeng le hen le. GMFDI in abol hi gotmun a mi asol hilou a ngan chu. Dem thei, ma la ding. Hukdam chate, Pathen chate hi theina dinga counseling kibol a, mi thum elbai, genthei chaga a dinga thei top soh a pan la jing ministry. Khenkhat in Pathen thu toh kitoh lou bol a, numei chapang, mi mol tah, Balaam a va khut beng dan a, musit um tah mai a, thugen loi le a va um sek a. Jesu na la gen a chun, khovel a len lai khan a pao sek a. He Pa, mi mol te le numei chapang te kiang a la thu la gen jeh in la chung ka kipah, ati. Amen. A la pao, a chu. Jesu jin a khat a la pao sek a. Tun le thada pui ti hin, ka va ngaito ahile, Chingkholam in, jete houbung, jete ministry kha adem e ti hi akihe poi mo. Hichun against e ti le ava kihe ding poi. Hilele, jeh lam a hin demna hi ava um a. Akilom tahtah, thugen Satan hi apil a. Thu hi mi i vak gen ho hile akilom lou chun beh beh lou chu. Ajeh chu Satan hin mi ditlouna le fellouna hi ei vak musah phat tah le ei kha dit kikisa sek mo. Ama kha ditlou, ei kha dit kisa. Dit kisakna khan ei kha kigammang kha sek ahi chu. Pathen thu a khan. Hijeh a chun insung kon khat kiti hi Pathen chate Jesu Christa a athisan a atahsa te kiti chu. Pa khat hin chate kiti chu ilungthim u le kibat ngai. Ka gen sek a tulai hin chapang i vak mu le apa lungthim po, anu lungthim po iti sek u kha lou mo. Achate akhel thim ahem ahilou le, achan chun deu ahem, among deu khat ko le anu mong apa khel kiho vel. Akhel le apa po, amon le anu po ti ding tabang. Dan thum chate kigen sek ahi chu. Anu apa po kiti. Eiu le Christa a pengthahna neite chu Christa lunggel nei dingte chu ihiu chu. Hichun Christa lunggel neite ihiu hin insung khat ihile, insung khat a hin, family khat a hin, aneo pen min achoihoi le le, alen pa le kipah thu ahi chu. Ajeh chu apenpi hi jeh a mo. Hichun a u min ahung demset a, a u min agenset le, anaoten pona pha hi chu. Insung khat ahi jeh a. Chuti hile, tun, i hotupa PS bang hi frontline a um poi. Galkap a um lou va, hitia kona kichu chu iti loi le kium ahi chu mo. Ahile, i het lou jeh u khan ama, en le ven, Meitei la va pu va koi ta va thi di ma. Hotu khat hina toh aman Pathen abot ahi chu. Israel chate bang kha Mose aban ajak sung se gal jou kha la mo. Hijeh chun ama hitia hin ban jak tu khat in ava pang a. I thamu nau pakhat le ahi. Hijeh chun kidemsetna hi apol chom chom a kium a. Christian khat chet kihi a. Nang Baptist, nang Evangelical, nang Presbyterian, nang Revival, nang Charismatic, nang Orthodox iti uva ahile chu, itunna diu chu koi ta hi di. Pathen cha dihtah, pengthah dihtah chate chun chu, Pathen lalgam nasepna hi support abol ahi chu. Engse ngai ngai lou. En leu chun Kaina le Abel unau toh apeng masapen khovel sem ti le mo. Hichun Abel in maicham Pathen a dinga thengtho pen kha ape. Hichun Kaina khan ahile, i hon ga te ho ape. Khenkhat agen ahile, hon ga te apeh jeh a Abel in ahile, gan thisan apeh jeh a ti mo. Gan thisan jeh ahipoi, aman agan lah a ahoi penpen ape, Pathen in apom ahi chu. Kaina khan le Pathen in agen ahi chu, nangin le la naopa Abel gol khan hi pha le chun ati chu mo. Abel gol in nangin le thilpha bol le chun bangtin pom lou hi ding ham ati chu. Anche lou hing thaiga ahi jeh hilou ahi chu. Aman abol ding dol kha lungthim thengtho tah mai Pathen kha ahou lou jeh khan. Ama chunga khan Pathen lungkim louvin Abel chung Pathen ahung lungkim phat a khan a upa kha engse ahi chu. Jeh hi khovel sem thil a toltha masatna pen engsetna. Jeh a chun Lucifer jinglam chapa hi le melhoi tah mai, bolthei tah mai ahi. Jeh a chun Pathen sanga chungnung jo ding ahung got jeh khan Pathen atoltha ahi chu. Engsetna. Ephesi te kiang Paul in agen chu, ikidoupi hi ati chu. Ikidoupi hi taksa le thisan ahipoi khen, lalna te, thuneina te mo, vanglai jol a lhagao phalou te toh kidou ihiu ati chu. Ahile tuni hin ikidoupi chu ECA te hilou ahi chu. Presbyterian te na hilou. ZFTI a Chingkholam hi ikidoupi hilou ahi chu. Ahilou ahile Baptist te toh kidou kihilou ahi chu. Ila hethem lou jeh insung khat ahi, pengthahna, Pathen pilna, Pathen malsomna kadong khom chin iti le, kanaopa nasepna chu engse ngai ngai lou ding. Ka upa nasepna chu le engse lou ding. Ahilou le ka upa min ademset ahile le, ken le pot apha ding kahi chu. Ahile tulai bang ati le kidemto ahi, kum bang hi ven. Jeh kidemtona hi, eiho jeh tah a che te hin le midang dem poi tiu kati nom ahi chu. Eiho jeh tah a hung te hon le ahung lou jeh u gense poi tiu. Hepina, lungsetna, mo. Hoitah mun a paojap ahi ta, koi le Pathen houpi hen ti kha dotpeh jo leu hen. Eiho le jeh tah a hin ahung lou poi le chu Pathen in le, hiti mong ta la ti khan le, lungset le jeh khan jo kha gen lou a. Eiho le idemset lou ding u. Jeh kha Pathen chate dihtah hi ding ihiu. Jeh kha chun koima dem poi hitiuvin. Hichun ministry khat ahi ta, jeh kha chun Pathen malsomna dong intin, mihem hina nabol khel leu intin, ikipaochap peh to ding ngai hi apoimo pen. Hichun ikipaochap peh to lou u ahile chu kihat jou lou ding. Jing ni phat tah le, ZFTI Pathen nasepna chu amangthai tai hung ti le, koi he kipah ding. Pathen chate kipah lou ding. Ama bou chu Pathen oilou te kipah ding. Pathen tahsan lou te kipah ding ahiu. Jeh kha chun, Bethsaida tuikul a tui, dil panga um a, adamlou, vansolchah te ahung leng u, tui kha ahung chol phul phat tah le, adamlou, alut masasa kha damse ahi chu. Ahile jeh tah lai tah khan Jesun damlou khat ahung suh ta, ahung toh kha, ama kha damna achansah a. Kavah gen nom pen chu, tuteng a hin Bethsaida a chun jeh tah khan damlouna, vansolchah khan tui ahung hi, hing seh khen, jeh khan ache ho le achonglut masasa adam u ti kha tulam hi kigen kha lou ata chu mo le. Kigen kha talou ahi chu. Hile jeh hun lai a khan Pathen in amatchah ahi chu. Ahile tu le jeh le thilpeh kiti chu achang a bei hun le um thei ahi chu. Hijeh chun kidemna ding le ingaitona u, i conception u adih lou phat tah le Pathen kha kilhang jou ngai lou ahi jeh in. Upate, pastor te, evangelist te, kochom pawl chom chom i um hile ven le insung khat bol a lunggel nei thei a, i kochom u le mipi te ho kisupport to thei ding ahin, paochapna, item palina hi, i hun u bei ding tah jeh in vah nei khom ngal u tivin, apani tina dingin, jeh kha pakhatna ko hi tivin, apani tina dingin, gam le nam a dinga thisan phal nam a volunteer te le nam sepai te dingin paochap tiu ti kakoi a. Ajeh chu gam le nam a dinga inchen lou se hak se le le, i gam u bitna dinga athisan phal a volunteer bangja hem, nam sepai bangja hem kinei ahi jeh in, amaho kha vantil in le eidinpi a thu ila gun atung ta. Jani khan Kangvai a, frontline a duty puni te kha, pastor te kha routine asem u, jani kha kei hun ahung hi, paochap in kavah che le, avaihompa khan che ding kona avaithahna khat chu kalungthim um ahi chu. Nache u ahile, duty post natun u ahile, athi disa nache ding u. Ahinla, Pathen cha hina mang louva vangam lut dinga nakipat diu ahi ati chu. Hichu ken le kapaochapna in kasam a. I chate u, i sopi, i naote ho, frontline umte ho chu genthei lou. Hichun Pathen thutiem khat, thina tang ding khat um tale le mangthai louva, no? Hichun gotmun alutpi louna dinga chun nam sepai te ho le volunteer te a dingin le paochap hitiu ti hi apani tina kakoi nom a. Hichun pakhat kha ahile, i pawl chom chom kisugom chet Christian hi tho, gingtu khat hi tho hile kidemto. Hichun Ihung kidemto phat tah le, Paul in ala gen chu tahsa le thisan toh kitoh ahipoi ti pa kha mo. Ahung hetdoh u, Baptist te toh kidoh ahipouva, Presbyterian te toh kidoh ahipouva, ahilouva ahile, Methodist te toh le kidoh, UPC te toh le, Revival te toh le kidoh kihilouva ahi. Imelma chu Satan ahi chu. Vanlai jol a lhagao phalou te, abana lalna, thuneina, thunei kichuna jeh le vaihom kichuna jeh a chun kidemto kha ahi chu. Hijeh a chun kei a hi min gen pha hen, kei a hoi pen hen kitina jeh ahi chu. Hichu insung khat Pathen chate hile kei a kiti chom lou ding. Nang a le ka support ding. Ajeh chu dan a kipa thu gen mangthai bang jat in GMFDI counseling kibol a. 10000 val kiti chu houbung bang jat in sang bang jat in damna lampi komu ta le. Ma. I vak ti phat tah le Pathen thu chu ahung hi tina ahi chu. Hijeh a chun kipa thu le igen jou tauva, kihou theina inei u. Kilungset tah mai a inasepna teu ministry dang dang. Bible college le um a, church bang jat le um a, ministry bang jat le um a. Kidemto lou a. Kisupport to a. Hichun, jeh khan, genkhom ding ngai tile genkhom thei ding le. Chekhom ding ngai tile chekhom thei ding ahin, houbung bang jat in, denomination bang jat in teho hi, kimudana le kidemsetna umlouva, jeh a hile, demsetna, min le hung nei da vela, eiho le midang le nei poi hitiuvin. Hichun pan, iha khom na ding u, mangthai bang jat in, Lal Pathen deigol a, ipuilut theina ding un vangchat hitiuvin, apani tina chu le chu nam sepai te. Koi jeng leu le Pathen venbitna, van angel Gabriel in ikeng u gal eido pin ti chu imu tauva. Ipaochat nam del jui tiuvin. Bang ti a, Pathen thutem khat atun le ta le mangthai lou a. Hichun vangam Pathen cha hina chang dingin, hichun paochat hitiu. Hichun ajona keima hung nei katin tuni leng ithei dan chet un. Paochat khomna va mang tai tiu le. Van ka Pa Pathen ka. Van ka Pau Pathen Lalpa, ka malsomna te ka dong u, tuni nisin a maicham te ho, maicham chumi to ki, ka thuphon ka mu ko hi Lalpa, nute pate ho bang sa nem che ta ko na hin. Asanga bol ding te hung dong ta a, maicham te hung del jing te ho ziakin Lalpa la kin kipa thu ka hung gen u ahi. He Pa, tu hin ka bang ngaito le ka pauchapna koi na hin ka hung MTA Pastor bang jal hem, Evangelist Upa bang jal hem, nunau tang bang jal hem. Kou chom bol chom chom kisugong ka hi uva, hijeng le le ka tunna diu nangma bep ahi kit a. Nangma thupeh hi jom te ka hi uva ahile chu ka kimu them louna diu le ka kidemna diu um lou ahi ziakin. Ka hethem lou jeh uva hin Lalpa, o kidemna le kigensetna ka mang u. Adih lou ka mu uva le kihil ding hi apoimo jo ahi. Lalpa, ka kihil theina diu lampi te ho le nangin hun pen lang. Akou chom, akou chom, apol, apol le hin Lalpa kidem to in. Je kidem tona khan, GMFDI mun a hung kalson nu le pa. Je bana chun semtu bang jat hem in le, ahung pang thei lou te ho le, demna te ho le Lalpa, hung gen lou vang vang dinmun in ka um tauva. Keima ho jeh a ka hung taikhom te le midang te ho le dem chom ding uvin. La lungsetna dong jo thei, chet thei ding Lalpa, pauchapna nei thei ding le. Ki support to chet thei ding a ka la go Lalpa nangin athah a thu hung gen dingin la panpina ka dong ahi. Ka pu Paul in koima demset louna dingin pan ka lauvin koima puhna dingin le ka bol pou ati kol un. Jeh a GMFDI in le koima puhna ding abol pou ti hi ka mu uva. Mangthai bang jat hem in le huhdamna achang tauva. Tuni le ching khat val in achang tau ti ka mu uva. Loupi ka sa uva, avel in Lalpa la chungin kipa thu ka hung gen u ahi. Mabana le Lalpa nangin hung mangcha jel in lang ka sopi u Thangjensei hin jeh bana chun Chingkhulam ahin. O Lalpa, huhdam lampi, mangthai bang jat a kong muna, o le kam nangin hung mangchan lang. Miten ademna gol u achung u tung lou dingin Lalpa la malsomna ka don jo nahi. Lalpa, tuni hin nam sepai te, gam le nam itna jeh a thisan phal ngam a. Boundary mun a te, jeh bana chun Lalpa, mun chom chom a duty po, tangval, volunteer bang jat hem ka nei u, nam sepai ka nei u. Khat ma le thagau lam a mangthai um lou dingin Lalpa tuni hin la chate, la malsomna la panpina ka dotpi u nahi. Anung ama nangin thupin la, kisukha, kisuklen kiti ho le um ding uvin. Nangma toh kipol jing a hangsan tah mai a melmate dou thei ding a Lalpa nangin dinpi dingin le, la panpina ka hung don kit u nahi. Ka kipah uve Lalpa, ka hun te ho mang jou thei dingin ka mau la pui ka donna jouse u Lalpa nangin gimtui sanpeh dingin. Ka Lalpa deium tah Jesu minin ka hung don ahi. Amen. Kipa me, taona item nom tah hin lahpeh u Reverend Pu chunga kipa thu isei uvin. Kimanchah dan u nom isah ta mo? Nom e na. Jing nikho le hin, anikho angai a, baro, hung hi ding hin baro iti vang vang hi, 11 pakai vel a, Pakai vahchoi la, ina sa pan jeh u hin na. Chuche chu na hethem cheh u hitin, tu hin phat ho, dam a, ichai u le, jing nikho a damsel a hilai mun a ihung kikhop kit uva, taokhom kit theina diuvin, Hepu PS in phat chaina hi hin lahpeh le tin ama kahin kou ve. Hallelujah. Amen. Pakai phai. Phai jouse. Pakai jana kun suh kin tao ni. Ei ngailu Hepa. Van mun loupi a laltouna sangpen a tou a. Seraphim ten avahchoi jing jing. Kilom tah a Gabriel vantil in adinpi jing jing ka Pathen u. Hijeng jongle achate ngailu jongle puma. Amen. Tulai ngai hung kilu ba. Hi Pakai kidemsah ta, kidemsah ta, ngailu ta le hung. Ka kipah ve, Pathen nang e, nangma ngailu ka chan lau. Ahile tu hi phat chan geiya ne thei lou, na houlhacha ho. Houlhacha, hou lamkai ho. Haosa ho. CSO a lamkai jat jat a chom chom a lamkai ho. Ipi angaito tadem Pakai kagel le kalung adong lheh jeng e. Keiho in la kahet dan u hi, lei le van a ngailutna chungnung pen chu neipeh u ahitai ti kakihet uvin kakipah uve Pa. Jacob phattheibohna chu asang pen ahitai kapeh kha poi. Hichu nangho kape tai neiti uvin. Pakai, kathangvah uve. Keiho phatthei neiboh nau hi, adang ho hin hung loi loi u hen kati nom e. Na loupina hi kathangvah khom uva. Nei ngailut nau, gamtep neipeh diu ahi Pakai, naicha umdan hi kahethem tauvin keihon. O nang kathangvah uve Pakai. Nei hung vil kit uvin lang, naicha nei ngailut nau, nei hung hil kit uvin ti. Lungset ngaichan katao nahi. Tuni nikho kakimanchah jouse nangma loupina hihen Hepa. Kabol khel u, nalungnat nathem a le nei ngaidam uvin. Na mi lungsetna jal a jing nikho pha lom tah eipeh kit uva. Nangma houkhomna, nangma jabolna, nangma choisangna, na loupina ho dopsangna phat nom tah jing nikho eipeh kit diuvin. Nachate tuna hung sese le adang nachate, natahsan chate ho, min puikhom kit uvin tin katao nahi. Na phatna in nei kikhenpi uvin lang jing nikho a. Na min loupi tah thangvah dingin min puikhom kit tauvin tia kathum ahi, lungset pen u. Ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi.